Pagyaman ni Winnie Gitba and family. Pagyaman ni Josefina Bravo and family. Pagyaman ni Mary Ann Bravo and Melanie Ramos. Pagyaman the Mr. and Mrs. Efren Avalia and family. Pagyaman ni Pedrito Balot and family. Misa pagyaman ni Mr. and Mrs. Christopher Quisado for 30th year wedding anniversary. Pagyaman ni Lita Isidro. Misa pagyaman ni Marcelo Gadot Jr. and family. Pagyaman ni Maria Banao and family. Pagyaman ni Delphin Festeo and family. Pagyaman ni Florentino Piso and family. Yan pagyaman ni Marina Marquez and family. Hasta pay met ngayon tagaraman ni Kararagan dagitisimo ganada min minataytay. Isu ti Kararwa da Cauliflower Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Falculan, Ricardo Marquez, Justo, Francisca, Manuel, Alfredo, Angel, ken dagop amin na niya minatay nga 1 pulos makalagip ka na pala. Tumakder tayo akas. Ipon mo tinggal, awan tiyo may kinaman, hindi magmamagyan. Dayari agyan, ni Jesus na nasagpan. Upila tayo, at may sa tayong yaman. At may sa tayong yaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at nakumakata kayo. Kasta kumamit ko. Happy Mother's Day, kadagiti amin nga nangan. Nablawan niyo bang kita? Happy Mother's Day. Laman tayo pa iti kararag tayo, ni Adelina Sorte, ni Clarita Dangala, ni Jody Pulmano, kasta mo ti panikat kararag ti Kararwa da Aurora, kini Tarsila. Kakabsat ti aramid tayo, rumbang laing kuma, mayan norot iti pagayatan ti Diyos, babain ti panangitortoro ti Espiritu Santo. Tati Espiritu ti Diyos ti pagpabilag, mamatkaisa kada tayo. Iso ti mangkad tinasaya at akananakam kada tayo. At dawat tayo ti panulong ken pannatabay na. Tapno nga may karita ang makiramot iti deti na santo na misteryo bigbigan tayo dahiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyang na kami. Ako kasyang sika nga imay tapno ayabang dagiti managbasol Kristo kaasyang na kami. Kristo kasyang na kami. Sika asito tugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabat na kami apo kaasyang na kami. Apo kasyang na kasyang na tayo kumatiman nakabalin a Dios ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti tatagpag, ganito'y nagkakapyan. Kadagiti tattao na iba't ipanagap natin ba? Ibunan na kapan, itagno kapapagrupapan ka daydayawen na ka. At yaman kang kenta ako iti naidaklan na dayang mo. Gloria iti Diyos, iti katatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos naman
Amanda kabali namin, Persika, bumiyang Yesu Kristo. O bugtong, anak ni Diyos na po, o di Diyos, ken anak ni Ama. Gloria Dio, iti Pasyan ka kami, Pag-ibig pasmason nilo, awate, patay mo, Aratawi, sinutugaw, ipipaganawan ni Ama. Pasyan na kami, Dominari, ipikangatan, Kamay siksigaw ako, Yesu Kristo, di nasantuan, siksikani ako, siksikani kawatuan, ititimpo yung Espiritu Santo, itigloria ti Diyos sa Amen. Kung mararag tayo, man nakabalin a Diyos, aramidam kadi anapas net ti simpet mi, amang rambak iti na tinagasat nga aldaw, ti panagungar ti Apo, ipaayong mo kumano, kati panangilaglagip mi, iti daytoy a misteryo, ipaltiing na tinasimpet a panagbiag mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti ingganan. Ti maybasa nga adaw iti arawid dagiti apostoles. Simmalog ni Felipe iti siyudad ti Samaria, ket ingkas kasabana kadagiti tattao ti maipapan iti Kristo. Impangagda ti sinao ni Felipe, nagdingdingeg da kenkwana ket nakita da dagiti milagro nga inaramid na. Nagikikis aringwar dagiti dakes nga espiritu kadagiti adu analuganan. Adu pa'y tinaimbagan a paralitiko ken pilay. Kasta unay tiragsak dagiti tattao sadyay. Nadamag dagiti apostoles nga adda ijay Jerusalem anamati dagiti taga Samaria iti sao ti Dios. Imbaon da sadyay da Pedro ken Juan. Idi simmangpet da sadyay. Inkararagan da dagiti mamati tapno awaten da ti Espiritu Santo. Tanabungyagan dalaeng idi tinagan ni Apo Jesus. Ngem saan pa'y abimaba ti Espiritu Santo kadakwada. Iti kasta, impatay da Pedro ken Juan ti imada kadakwada ket inawat dagiti mamati ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Da kayo amin nga tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agderi kayo.
Na kayo amin at ang tao, ang daydayan kay Diyos, at kayo. Da kayo amin nga tattao, ag daydayaw kayo iti Diyos, ket agderi kayo. Ikantayo tidayag tinagan na. Itatunyo tinagloryaan a pagdaydayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos. Nakaskas daaw dagiti aramid mo. Na kayo amin at ang tao, ang daydayan kay Diyos, at kayo. Agrupag ket ka dagiti amin nga adda iti daga. Ket ti pagdaydayaw itinagan mo ikantada. Umayo kita ti amin nga inaramid ti Diyos, dagiti nakaskas daaw, apan nakilangan na iti amin a parswa. Amin at ang tao, daydayan kay Diyos, at kayo. Pinagbalin na ti taaw ana magaadaga anagnaan dagiti ang mami sadyay nagrago kami iti inaramid na. Agturay nga agnanayon babaen ti pannakabalin na. Na kayo amin at ang tao, ang daydayan kay Diyos, at kayo. Umay kay agdingeg, da kayo amin ang managbuteng iti Diyos. Tasarita ti inaramid na kanya. Idaydayaw ko ti Diyos, gapoy inpangag na ti kararag ko. Ket di na inbabawi ti di akbalbalin nga ayat na kanya. Na kayo amin at ang tao, ang daydayan kay Diyos, at kayo. Ti may basa na adaw iti umunang surat ni San Pedro. Iti puso yu, raimen nyo ni Kristo akas apo. Si sasagana kayo kumakanayo niya palawag, kadagtiyak sa lusod may papanti ng namang adda kada kayo. Ngem aramiden yu daytoy as ipapakong babaken si Raraeng. Nadalus kuma dagiti konsensyayo, tapno no pabaynang da kayo dagiti mangpadakes ti aramid yu, kas pasurot ni Kristo, mabainang da kuma iti isawang da. No naimbag dagsagaba gapu ti panagaramit iti naimbag, no isut pagayatan ti Diyos. Ngem dagsagaba gapu ti panagaramit iti dakes. Natay ni Kristo gapu kada kayo. When, namimpinsan na natay gapu kadagiti basbaso. Tinalinteg at tao may paay kadagiti nakillo. Tapno iturong na kayo iti Diyos. Napapatay iti bagi, ngem napagungar iti espiritu. Ti sao ti Apo. Ang daydayan kay Diyos. So, atin ay anak na titiayan, ay sulitan ketibyan. Isa di Diyos ako, suruten kami si Uno. Tayo ng Diyos tayo, idalan titinapunon. Ti Apo at dako kada kayo. Iba't na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, no ayatendak tong palin nyo tibilin ko. Agdawat kayo iti ama, ket ikan na kayto iti sabali ang magbaga. Nga iso ti espiritu ti kinapudno, nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Saan ang mabalin nga awaten ti lubong daytoy nga espiritu? Agsipot ta saan na ang makita wenno am-am mo. Ngem iso am-am mo. Ngem iso am-am mo yo, taagtaeng kada kayo, ket adda kada kayo. Di kay to baybayan adak da kayo. Agsubli akto metlaeng kada kayo.
Basit laing a tiyempo, ket di nakto makita ti lubong. Ngem da kayo makita dakto, ket gapu ta agbiag kay tumet. Intun dumten day nga aldaw, maamuan yun to nga addaak ken ama, ket adda kayo kanya. Akas ti kaaddak kada kayo. Ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilin ko, iso ti agayat kanya. Ti agayat kanya ayaten niyo ti ama, ayaten tot ni ama, ket ayatek tumet, ken agpanangag to ken kuana. Tatabsa ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken ka o Kristo. Good morning. Happy Father's Day man kadagiti ating nananang. Diyan mo rin yung tawon ini 5 years, 7 years mo nun yung nabayagan ng baga na iti nga iti English ti liturgy tayo, ti liturhiya tayo at develop ngumato kay di kan po na iti English ti pagsumbat kas pagarigan ko man yung sumbat tayo, the Lord be with you wala na. Kati mas sumbatan ti English ta inadalda and with your spirit. Kada tayo mat ito Ilocano, imbagada in pakaamuna nga ni ijay asembleya tayo da ijay kasla mabalin lang tamo da ijay sumbat nga haan nga kasta ko ti espiritu kuna na ko ma no mabalit ti sumbat nga kuna na nga kasta kumambot ken ka iso ti sumbat tay pailaan kasta kumambot ken ka nga madamay sa parokya di alilaw iso dati nang i-apply jak amlo kasano i-apply dato ti apod na kumakada kayo kasta kumambot ti espiritu in translate da literal ijay English kinukit kitain tayo labot no ito Ilocano kasta kumambot ti espiritu. How about the body? How about the whole being of the person? Kasano mo di buo nga katatao di tao na pa nga espiritu dalang kalakas di pumatipan. Kas labot upward ko ma. Ngam no hantay lang at naruam nga mangdendengag. Ngam no kitkitaan tayo. Kas la ko ma wunmat ngagpay so timang mangted mo ti biyag kanya tayo. Timang mangted mo ti naimbag akan na nakin kada tayo ganito espiritu. Diba? Oray ka naglukog ka, oray ka no nasalunat ka, oray ka no kano ko nada nga aglilo tayo nga aglaladot kas lakal lama matay ko nada da yun agkakapoy ka kas lakal lama matay. Kadi niya tigan niya dito nga espiritu iso maragti ko na oray dito ebanghelyo ay mo na nga maibasa impatay da kunada da Juan dagito Pedro ken Juan imbaog na jay impatay da ti iba da naawat dati espiritu. Iso dinangted ti bilag kanya da, di espiritu, ti mang papigsa. Yung natakabaruan ka sa balin sa mga espiritu, ti mang paturad kanya kaya. Red horse, mo dati. Ayong isa ko, makarit mo amin nga makamat intan sa kanya. Kung kunayaw. Kaya anya ti espiritu. Anya ti espiritu, kas pangaligan ko ma, ti espiritu. Anya ti trabaho na kanita, iso ti mang patpatid kanya tayo. Kas ano ang trabaho ti espiritu kanya tayo. Apen yung matmadlaw ang trabaho ti espiritu. Haan. No, at hindi pa ti kananakaw tayo na at napila na saya at nga pa nagnaknakaw. Ang trabaho pala ti espiritu. Kas pangarigan ko ma, anya ti ibaga tayo, na dapay lab, kayat na ti espiritu kapag kay-kaysain na tayo. Uri no addamay sa asumina, addama diti pa nagpangpanunot na no di espiritu ka kaya na kay puso tayo ka adda kumapanag kay-kaysa. Ang trabaho ti espiritu nita. Dapat tarigagay tayo, ang kararag kayo, ang barbaring. Ako, mapapintas ko mga dati siya po, maituloy ko dato yung ganay. Kung napay dagiti dato mga babakit itan ka, ito ko mga dumapunpunak ka, napintas to ko madatoy ka. Kapilyan. At dapat na tarigagay na sumayaat. Nasayaat yung espiritu na dyan. Kadakay nga naganap, kahit kitain nyo di anak yo, di ubing yo, ikarigatan nyo ang pagbasaan, ti kaya yung makagraduar na, nasayaat nga kananagam, nasayaat nga panangiturong ti espiritu. At dapat na ang trabaho kanya tayo. Ti espiritu, iso di mang pagbiag kanya tayo ti pudno. Anya di jay,
ti baga na ti espiritu no anya ti pudno agtagder ka ti pudno. No agdad mo tahang ka nga sigurado haan mo nga ipaspasa tabaka no haan nga pudno marites ka no kas jayaan. Ang danong mo oray ti mga sigurado ay ang os to day taan. Espiritu agtagder ti kinapudno. No di ka nanakam tayo dakay nga nataagan ka dapay laan day tartarigagayan tayo nga ni hamor aramidin day taan. Ang bunga nga mate. Ang mga is-screenan talapat ni Mayura. Awan to ti kambalin tayo madamdama. Hindi, dapat at no, titarigagayan di puso tayo, kag trabaho pa ila ang tinasaya at adda pa ila ang espiritu ang trabaho kanya tayo. Kaisungor di mang pagpabilang kanya tayo. Nung nabaliktad din tayo, ti side tayo, no bang panunutan tayo, ti espiritu tarigagayan na tayo nga agkay kaysa. Tarigagayan na tayo nga agbyag ti ginapudno. Tarigagayan na nga da tayo tumulong tayo ti panakasaya at ti gimong, panakapasaya at ti lubong. Tarigagayan na nga da tayo agbalin tayo nga nalaing tapno makipagaywan tayo ti gimong nga nasayaan. Ngam ti saludsudon tayo iti parte tayo nga tatay nga tattao. At akad espiritu. Nakitaan nyo naman na bunyagan di ubing. Ano nakita kayo di bunyagan? Sakay sa pila makitisan no, da bunyag, tanda plataw. Wow. Medyo bunyag, kumana papadi niya. Binuyatan na di ulo na, siya bunyagan ka, itinagan ti ama, anak, espiritu sa danom day jay, ito sa rin na. Mapukaw di basol. Atawid, awan ti basol na personal di ubing ta. Amo pa lang ordinagam na, hanggang adda na tawid na. In the Old Testament, amo tay daytan. Pagtitim na widan. Kung naman San Agustin, nanang kintatang tinagkapuan na ta, gidara na, giubing, gidara ni nanang, iso ti pagbibiyak na. Iso nga automatic, rumor na kapasin, bunyagan na. Nung into no, malpas nga, buyatan na, may katibasol, lanaan nga po padi. Lanaan na, nung tilanaan na dito'y lulunan. Amuyo ti lulunan. Nabuya yung DJ in sermo ko di YouTube nga nakalanga up ti lulunan. Ay, yung may nabuyat sa DJ. Lulunan ti malanaan. Nung into na ag-confirma, DJ no malanaan DJ ubing, ti may maldit, DJ triple mission, di talong nga nagkatlo nga mission ni Apo Jesus, anya DJ, kas may sa apadi, propeta, kenari, iso nga datay, ami nga nabunyagan, padi tayo. Common priesthood ko na DJ. Propeta tayo, agsao ti pudno. Nyo ti amuyo ang propeta tatagi warwaragawag. Po 18:30. Tigis ako ti propeta ti numeron sa mo ti rayon nyo. Propeta tayo amin, kaya na sa awan agsao tayo iti pudno, iwaragawag ti pudno. Ari, agserbi amin, dahil lana dahil lulunan di ubing. Ngam into nga agkonperma, so agsagsagan din ti anak tayo nga agkonperma, ni Apo Obispo, wano sino man ti kasukat na, yan na ganan, may ikariga kasakat na. Tada kami na pura paruko dito Ilocos Norte, diyan mo ti sa bali nga diocese, pinalubusan ta kami nga mangonperma, no dahil ti agsagsagana nga agkasaron. No natakanganan nga mabunyagan, wala pa nagkonperma na palubusan kami. Na faculty ko na nakayjay. Sabi nga, kami nga mabaling nga aramidan, tas la lisensya ko natay kung mati local language ti faculty, nawan faculty na haan nga balito. Katata, into no mangonperma ni obispo, uno, administrador, uno, senior, uno da kami, no, di agkasar, tiwi malangaan haanan nga lulunan, crown ko na yan, haanan no di muging. Kano ibaga na di mang konperma ko na maiwaldit ko makin ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso ka tarigagayan tayo, makonperwan dagiti ubing, maimaldit ti sagot ti Espiritu Santo. Ano dagiti sagot na? Anya dagiti sagot na? Dagitan, wisdom, understanding, fortitude, knowledge, fear of the Lord, panagpunta, dagiti sagot na.
Dagiti maimaldit kanya tayo. Iso nga nyo wisdom kinasirin. Understanding. Iso nga agmumuno kangatan. Nakaturog nga ta Espiritu Santo. No hang ka makauawat ang understanding. No hang ka makauawat nakaturog nga ta Espiritu Santo. Iso na diyan, imaldit na, nakamaldit kanya tayo. Hantay makita ko na to ba ito'y ibanghelyo tayo ni Apo Isus. Haan nga makita ti Espiritu ng iso ti magpapabigsa. Kada diyan na imaldit kanya tayo. Iso nga diyan tartarigagayan ti puso tayo. Agbalin nga na imbag, panagkaykaysa, ken agtured nga agsao ti kinapudno, agtrabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Uray mo di unit ti pamilya. Magkatirigagayan dananan ken tatak agkaykaysa, saya atin nyo ti agadan, saya atin nyo agnakam kayo, kung natay pala dumang magod mo pala tayo, at dapay daking tarigagay tayo nga masumuro ti Espiritu Santo. Baliktadin kayo ako na. Kasano pa ng baliktad tayo? Di ka di mo tarigagay tayo, di aramid tayo. Maiyang nurot ka di aramid ti Espiritu Santo pagayatan ti Diyos. Uray di inal daw nga aramid. Ordinary, dagiti ordinaryo nga trabaho tayo di palay. Mabalin nga, guided by the Holy Spirit, wano, diyan mo nga Espiritu, may mga daldanan. Ngori ka aginaw. Nagmayat ka din ka na aginaw ka, agdaydayang, amoy agdayang. Ang kaya nagkantang tayo sa akong dalikan na tabaka, ang baak kayo niya. Kung agin na ka, may mayat mo ang ganda niya ng gituman na buto ba? Dukitoy ko sa doot nga kuhan. Ano ko awang man iba na ta. Ano dagiti para inyaw ko di kumbento agri-ririt. Dumayang utong to. Ano ko awang man iba na tay tasa ko. Nga nag-great ka di baso ka dumayang udong ta. Paspasan da nga pan iyon unod diyan di basuraan ta po diyan makita. Ako po naklaan. But nung di dyan ibagpagana, uray di inal daw nga aramid, no maiyan no roti aramid ti Espiritu Santo, may pagayatan ti Diyos, kunana, good works, tinasayaat nga aramid, agbalin akararad, mangsupapak ti basol, no saya atan. Nung uray nagaramid ka man, na ikakarit mo, at da ka na yung tanabutog, kinulunod mo sino dagita nga nga nagina. Ay ka, ka mo, nagbalit nga baso na, di ba lang sakit ti tiyan na minakit ka, tinabay tinawkwa. So, nga duwa na niya, anya ka di aramid tayo. Uray no, anya nagiti ordinary nga aramidan tayo. Pampanulutan tayo kadi nga mayang loro, nga makatulong iti pakaiday-dayawan ti Diyos, wano sa bali ti maiday-dayaw. So, uray di ordinary nga aramidan tayo, dahil simple lang nga aramid tayo, no saya atin tayo, kunan nga bang so papagtibaso, at balimpay kararang. Ito makita mo na dyan, trabaho, tayo kunakon, napluan tayat kanini, isungar nga ti kunana, dagiti kumaamin nga aramidan tayo, uray pa'y managbasol nakapsok tayo, ano masumpapakal, di karkarigatan tayo, nga idaldanan lang ti Espiritu Santo. Para ni Apo Diyos. Uray agsibong, uray agmula. Nagmula ka tinasaya at nga masitas, papintasan tilubong, maya data. Nung sigurado nga tinatawan mo, tatamasitas mo, tangdaduma ka. Ay apaw, napakala nakibirthday ka, dama mo isop-sopot mo nga, ng katong ka, mamudi mo sitas ng kunak mayat. Apaw mo ugot nang. Laki na sayaat mo, ganyan. Uray pa ng papintas tilubong. Ikaro na mo, pinapindas mo, masitas mo ko, napagpatid mo ng di ako mo, no, masitas ko na eh. Ay, kumadiwat na aplatan ng ako mo. Kanya ibagbaga na kakabsa kuwan, ti kumaaramid tayo, uray pa mo kung na tayo mo simple, no, idaldalan ti Espiritu Santo, at balin mga tararag na sayaan. Kuna na nga rin, uray pa ti programa tayo ti simbaan, ti barangay, kadagiti amin nga pagraragsakan. Nga dagiti pagraragsak tayo, agpiesta tayo.
No idaldalan ti Espiritu Santo tapno pumintas ti langan-langan nasayaan. Ngam mang dadakkel ti langan-langan ay kadakesal di amo niya nga espiritu na kanuganan. Diyak amo niya nga espiritu ti simmanibal. So kada ito'y kunana, di ka di akatamidan tayo, da kayo ilaldaw-aldaw, subli kay balibal-balayo. Agsubli kay man nga agsubli tayo man nga agbiyak nga ordinaryo, di ka di aramid tayo ken maiyang nurot iti pagayatan ti Dios. Anya ti magunggunaw tayo, nagpintas na tayo kuna ni Apo Jesus. Ti espiritu ti kinapudno ti umay kada kayo kunana. Ti mangayat kanya kuna ni Apo Jesus, ayaten dakmet. Ayatet met iso na. Karina ang na nagbatag na ti imbaga na no ayaten dak, ayaten kayo met. Kano nga tanang tayo papansinan niya po Diyos, no nga tati ko na tayo ka, di puso tayo ka, diyak kasapulan niya po Diyos. It's good da kayo nga, ti karo na ka, da kayo nga kanayon nga makinismisa ka, da kayo pala makanggad mo, datoy niya, ti kung makanggad ka, dali da ka makinismisa niya. Kada kay ito yun, adda talag tayo kini Apo Diyos. Natipong-tipong kayo nga, umay umararaw, umay agdawat ti grasya na. Si pakpakita nga, napatag, na number one ni Apo Diyos ti biyag tayo, ti kung nga makangag ka dagiti karuba tayo nga, ambay makangkangag niya. Ayun, nakita na kayo dagiti karuba yung may makinisa ka, padi-padi. Lumapos ka di langit ako. Kita anon yun to, kuna yun to ka, no kano numatay ka, handa ka ng pun-pun-punon niya ko paday, kuna yun to ko. Di ba surdo ka pa yung duma, di na mangad. Nga na, di ko ti espiritu, ti ko matarit, tayo kini Apo Diyos, iso ko mati kang runaan, itibiyag tayo, iso ko mati umuna. Trabaho mo ti demonyo gasun ka kunada ka, naglabas ka di langit ang paray, kunada pa kay kantyaw kanya tayo niya. Dapat pagdaan, santi-santi niya, santo santita dayta. Chismosa mo ilakang. Kay isugarod nga umay tayo dito, ita oray nakapsot tayo, oray managbasol tayo, oray no ano pagkurangan, isugarod nga umay tayo kumararaw manin nga ang pakawanan. Kay sudangay nga di nga pulos makalagi po, hindi pa napunpunon. Alam, hantay nga problema, hindi biyagdan, hantay di nga iba't bagat kang agyaman tayo, tanak matata, Domingo. Apiti ba panagkulang, bukod mo nga panuno, bukod mo nga pigsa, di jay gunabadik, laklaan nga imay ka na kinisa. Sigurado ating ba di pa yung panunot mo ngayon muna Domingo tapta. Te espiritu nagtrabaho ang king ka. Isuman ang tinangawis king ka, di jay pusong ka, nakamulang ro di espiritu na ito nga, mapanak at daytaya, bendisyon kini Apo Diyos. Uri na banlogan ka nagtrabaho, isulti ko muna, kahit nga sa nagtrabaho tayo, Espiritu Santo ka na tayo. Nagmayat ko baka rin mga gamit na kita, kakapsat ka na kaaruba tayo nga makamukin ni Apo Diyos niya. Kaapaya nga dagtoy ka, ti Espiritu ang kargaraw. Iburay mo mo, idanong mo mo, kanyada itang Espiritu. Ipakita itilubong nga napunpuno ka ti Espiritu, kinapudno, kinapakumbaba, kinasayaat, nasayaat nga panagnak na niya dagan na napudno nga panagbiag nga panagserbi. No napuno kanya tayo dito, iwaragawag yung itilmo ko. Nga da tayo, agtrabaho ti Espiritu Santo, bibiyagin na tayo ti Espiritu Santo. So nga nasaya at iturungan na, kinamabaybay-an tayo, sa bali mangiturong ka na tayo, ay diyan amo na sino ti leader tayo, sino ti pangulo tayo. Alakatapsat, ako ti Espiritu ti Diyos, ti mangpaspasan to kanya tayo, nagtimanan. Ala na Espiritu, pisikal ni Apo Yesus, awaton tayo manan. Babante Espiritu na, pasanton naman ang titinapay, mapispisi, awaten tayo. Kano awaten tayo, anya ti babalinan na sumansanto, sumaysaya at uray na ti pakarikutan tayo, ako na tayo. Problema, saksakit, pagtandanagan, no, adda tayo, iti saklat ti Diyos, na dati Espiritu Santo kanya tayo, tumurid alumaban. Tumurid nga agdal yasat lang ta nga adda ang kinalintag. Alam ti Espiritu Santo kung natin ang pagpasanto, magtarapay ka na tayo, nagiti pang pamilya, nagiti panggap tayo, nasaysaya at magtalit tayo kay Kuana. Tapuna na adda at tulak ta ka na kayo. Dagit ingkari ni Apo Isos, adda nagtati ka na tayo, adda iti sibay tayo.
Tumakdag tayo, Lord tayo ti mamati iti Diyos Ama ang nakabalin ani. Panaman sa Kristo ang tukto na anak natin na po tayo. Pag-ipaw, diba, in spirit. Sa totoo, Nailan sa iti krus na tayo ket na itanero. Imulog iti ayat dagiti na tayo. Nabunga iti na ikatlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama ang nakabalin amin. Agka punto sa diyan nga umay mo kung kadagiti si Biblia ken kadagiti na tayo. Mamati ak met ti Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagigit nang dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbase at ang tumat pangagungan ti bagi. Kakapsat pumararag tayo iti ama nga iso tinangted kada tayo ti sabali ang mamagbaga ti espiritu ti kinapudno. Tapno agtaeng kada tayo iti agnanayon iti tunggal kararag po na tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Idawdawatan tayo ti Santo Papa, dagiti amin nga obispo ken papadi. Tapno ti Espiritu Santo ti mangted ti gagat ken inspirasyon da, nga agtrabaho iti kaubasan ti Apo. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Idawdawatan tayo dagiti mga idadaulo ti gobyerno tayo. Tapno malawlawagan ko mati panunot da, ket may turong da si pagilyan tayo tinananayatal na ken kapya. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo ang masaksakit. Dagiti naporapay. Ken dagiti biktima ti na dumaduma at itigrapit. Ken panakaidadanes. Tapno iti baet dagiti sagsagabaen da. Natedkerlat ta ti pamati da. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Idawdawatan tayo ti gimong tayo. Tapno ipangpangruna ti tunggal may sa kada tayo. Ti panagpipintakawan. Panagtitinulong ken panagkaysa tayo. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Idawdawatan tayo dagiti pumusayan nakakabsat tayo. Tapno mayranod dan iti panagungag ni Apo Jesus. Kaya't makipagtaeng dan iti pagarian na. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Para akin ni Father Nick A. Baquilar, dinuntukan ni Pope Leo XIV, nagbalin niya obispo ni Diocese de Ordaneta. Sapay kumata babaen ti panarabay ti Espiritu Santo, maaramid na ti misyon na amang isuro, manging kararag ken agserbi iti arban ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Nagulibot tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo kapangga. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Pumararag tayo. Apo ipangag mo kad ti iglesia. Man nakabalin ken manangaasi a Dios. Pinarambag mo ti kinadakes ket pinabaron ti amin. Babaen ken Kristo nga anak mo. Isu nga nang dawat ken kati espiritu ti kinapudno. Pagtaingan kada kami ti espiritu tapno ti langit ken daga. Ibunan nagda ti gloriam ket awan sarday na pamadayaw ken ka. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Santa sa ita Kung mararag tayo kakabsat, tapno na tayo, kaya nagiging adason tayo. Makaayo ko Diyos Ama, aman nakabalin amin. Amin naman sa pagantay nakaragupan sa lutaan ng Iglesia. Ipaay mo kad apo, kadumangon ken ka, dagiti karkararag ken sakripisyo mi, kapno babaen ta imbag mo. Madalusan kami, kat maikari kami, ang makiranod, kadagiti sakramento, at akudan di pan nakapasanto mi, gapo ken Kristo, nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuman kada kayo, itag ayo, dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo, at Diyos tayo. Putno unay may ikarigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo. Ibunandag mi apo dagiti pakaidaydayawan ngem nang runa unay iti daytoy at tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan ti panang dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binawon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami iti biag anain kasibudan. Anan sata agragot ti sanga lubungan iti panakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungan ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti himno ti panakaidaydayaw mo ket kunada adi aksarday. San di Diyos na ibigay na paz. Bilangit ng kagagat mo, kahit ipapay kay nailawa. Sa niya, hindi ka matwa. Manay inuman, itinaganti ako sa sana ikaw. Putno unay apo, biid ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin at tinasanto. Dawatin mi nga rod, te bahay mo, ta espiritu pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi, a Heso Kristo. Isu iding sakbay ayawat na asi aayap ti bagina tapno agtutuop nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Ala inyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Basta met akal pasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminong kay amin iti daytoy, daytoy iti kalis ti darat, darat ti paro, ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyak to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanya.
ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kining ka panagunga. Iti ngarot panangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo ang maikari kami nga dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayong kayak na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Maglong ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaten mo kat ida iti sidong taraniag mo apagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko may karikam amin iti agnanayon a biag. Kat magiranot kam to ken enggasata na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagsergikan kaditoy daga makikadwa kan to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy ken kamanakabalit nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay maraaraw iti ama ken tualgon tayo ti kararag nga insuko ni Apo Jesus kada tayo. Amay adat sa dilangit, madaydayo kumatinatan mo. Itong mahal kumatinatan mo, dito'y nakakas sa dilangit. Itdan padawan gataw dito, iti kanyan pinipakinahin nga papanganan dagiti basol kaya kas may pamakawan ni. Kadang iti napabasol kadak ni. Rinatang may paypayan, mandog iti suliso. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami ti amin nariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo ang nangisalakan kada kami. O ako mi ang Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayang nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanga, adda kada kayo. Kastaw ka. Ay tayo ti kapia iti tunggal maysa kada tayo kapia kada ito ni kapia. Cordero ti Diyos na may katibas pasul ti lubo kasyang na kami. Cordero ti Diyos na may katibas pasul ti lubo kasyang na kami. Cordero ti Diyos may katibas pasul ti lubo item padakan ti kapya. At to'y ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa magikat kariti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, may kari, may kanya, may saray nga taon ay magtuntoy ka na. Upag dahil
Sejak ku Umararag tayo. Man nakabalit nga tagnanayon a Diyos, baba hindi pa nagungar ni Kristo. Insublim kada kami, di pa nakirangot mi ti agnanayon a biyag. Paadum kad ti ibunga kada kami ti sakramento, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Ket punwen dari ti puso mi ti kinamaingan, nga ited daytoy makaisalakan at araon. Gapuken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awanti gana. Ito na bigat ako Lunes, madagitay si OCF, Christian Formation ti Kadasisa, maangay ti gathering yun dito sa Santa Lucia, umay kayo ito, mabalin nyo mati ang motor nagasidag, daw dagitay awan lugan na ako, umay dadjay sentro ta, anya na ganan, dadjay lugan tayo di jay, napimpintas na mapan tayo ako, tapos ma-update tayo, kadagiti aktibidades, ti Vicariato, ken ti parokya ako. Ti apo at ako makada kayo. Stop marking ka. Nagparinto man tayo kaya ako, takararagan tayo ti kararag, kalpasan ti kumulan. Kararang panagsagsagan na iti ordinasyon ken panakaisaad ni Father Nick A. Baquilan kas Obispo. Iyawat yu dagiti iket yu. Inyawat da dagiti iket da
Inwayat da dagiti iket da ket adu ti nakalapan da. Man nakabalin ken managayat unay nga ama, imbaon mo ti bugbugtong nga anak mo. Ni Apo Jesu-Kristo a kangatuan a padi ken naimbag a pasto, amang iwanwan iti arban mo. Si pupuso nga agyaman kami ita, na inangitan nga ayat mo. Ti panangpilim kini Father Nick A. Bakilar nga agbalin nga obispo, ken agtakem akas pastor amang mangiwanwan ti Diocese ti Ordaneta, Pangasinan. Bigbigen mi ken pagyamanan mi daytoy a grasya nga impaay mo. Iti Archdiocese ti Nueva Segovia, amang rambak iti may kapito ket lima atawen jubileo ti pamati nga agdalyasan iti sinodo a simbaan agtulong iti pagariam. Si papakumbaga akit dawen mi nga ikawes mo kad ni Father Nick A. Bakilar, isu a pinilim nga agbalin nga obispo, iti galad ti naimbaga pasto, simbolo ti panagkaykaysa ti simbaan, aboklen dagiti papati ken laygo. Itadukad ken kuana ti sirip ken panakaawat, tapno maaywanan na ti arban dagiti mamati. Pagtalinagiden ti puso na ti gaga ken tebker, amang ibaklay kadagiti misyon nga impandong mo ken kuana. Misyon amang isuro, mangikararag ken agserbi kadagiti tattao, nang namruna dagiti kanunungmo. Isalakan mo isuna tanyaman na peggad, ken inisim tanyaman na pagpasunan. Ibaon mo ti Espiritu Santo ang mangidalan ken mamagbaga ken kuana. Kadagiti pangiteng at tumutok iti plano ken pagayatang. Apagimbagan ti simbaan nga pasdet ni. Sapay kumatan, taiti na inaan a pandarabay ni Apo Santa Maria Virgen, ti Caridad, ina ti Archdiocese ti Nueva Segovia. Maaramid na asin tulog ken si pupudno. Dagiti misyon anay pabaklay ken kuana. Kas nalutukan nga obispo. Dawaten mi amin dagitoy tinagan ni Apo Jesu-Kristo. Kangatwan a pati ken naimbag a pastor. Amen. Order tayo. Ti Apo at nakumata na kayo. Bendisyonan na kayo ti pagkakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santo na misa, intayo na iti ayat ken kapya ti Apo. Limbaga bigat tayo, amin Apo.